Hai guys, selamat pagi. Bertemu lagi di channel Artok 9, AKA Cok Lubut. Ini kita mengantar barang-barang ataupun peralatan untuk menuai, ya. Kemungkinan padi sudah masak. So, kita nak menuai dulu, guys. Menuai. Sementara masih ada satu hari lagi tinggal masa cuti lah. Nah, guys, terpaksa menyeberang sungai untuk sampai ke ladang ataupun ke kawasan padi lah. Ikan tak ada di sini, guys. Jangan berharap ada ikan di sini. Kita saksikan nanti macam mana keadaan padi 2026, guys, ha. Sentiasa support, follow dan subscribe channel Artok 9 ataupun AKA Cok Lubut. Ya. Kalau kegiatan-kegiatan seperti, apa namanya, pertanian, hal keluarga, memang kita simpan di Artok 9 lah. Kalau berikan, mencari ikan, itu untuk Cok Lubut, ya. Kawasan padi, guys. Inilah padi 2026. Yang di sini masih belum masak lagi sini, guys. Nah, tengok ada yang masak sudah. Oke, guys. Oke, teruskan perjalanan. Tengok di sana, guys. Oh, banyak yang menguning sudah, guys. Mungkin itu yang kita akan tuai hari ini lah. Di sebelah atas pun sudah menguning. Oke. Capek, guys. Ini padi sawah kita, guys. Tengok. Banyak, eh. Mau tumbang sudah. Keadaan padi sawah kita. Saya lah, kami sini. Keadaan padi sawah kami, bukan kita. Kalau kita tu, kita semua punya. Tengok ni, guys. Tambah tu. Terus pergi sana, guys. Sini. Padi, guys. Nah, ini banyak masak sini, guys. Awal ditugal. Awal juga masak ni. Ya, tengok. Tengok dulu, guys. Apa? Oh, sini banyak masak. Oh. Sia nak. Pakalat mana? Dan telo kalah. Awak ingat kada ya saudara. Minggu banyak dah. Dan telo obak eh. Ngapa awak tu? Inilah padi 2026. Tengok, saya yang tanam ini. Manis bau dia, guys. Ini saya tanam sini nih. Ada orang jealous. Wis, maju, guys, dalo pakalat. No. Dia merarau, ai, iyo tu. Ngalau. Ai, iyo tu, Mak. Ngalau. Mak, tanam ke kau, no? Ini tu. Ini. Oh, serius je. Oi, ai, misi so tu, Mak. Lah, jamuk taun. Duun. Kawak sikit galak ai video kayaknya. Ya, man padai yang. Limbun, limbun. Mau memulakan potongan padi 2026 dengan nama Tuhan Yesus. Nah, ini dia potongan padi 2026. Padi saya, padi Esau. Okay, guys. Stay tune, guys. Kita tak bawa stand, guys. Kita tengok dulu keadaan di sekeliling sini, guys. Kita ambil daun bak sini. Anu, mau aja kau enam doh. Mau. Kirim doh, pernak-pernak sih. Tengok di bawah sana, guys. Inilah keadaan padi 2026 sini. Tidak banyak, tapi ada, syukur. Ya, guys, saya mau potong padi dulu, ya. Stay tune. Ya, guys. Mau habis satu bukit ini. Belum juga. Baru mau ini saja hasil. Belum satu guni. Dia punya, apa namanya, padi tidak berapa bagus. Oke, lagi pun dia halus dan burung banyak mema-mema dia, guys. Tengok dulu hasil kita pagi ini. Nah, setengah sini sudah kita. Baru ini saja kita dapat. Syukurlah. Ada juga satu guni. Belum lagi pijak-pijak dia. Kalau pijak-pijak mungkin satu ini saja, satu engen. Kita cuba untuk ngalau dulu, galau-galau, ai, gitu. Gitu ya. Ngelalau, tapi mau maju habis-habis ini. Bukan ngelalau lagi ini. Ambil semua. Kalau minggu depan lagi memang masak betul sudah ini. Oke. Stay tune, guys. Oke, ini guni yang kedua. Belum penuh betul ni. Ni, yang dapat pagi ni. Sangat-sangat. Kalau cuaca macam ni, oke. Masih dapat sampai petang. Kalau sudah panas nanti, guys, oh, tidak dapat bertahan. Mabuk, mabuk ketau. Kita di tengah-tengah padi ni, guys. Ada yang masih belum masak sempurna, masih hijau lagi. Tak apa, biarkan, kita ambil pakai makan saja dulu. Minggu depan memang semua masak sudah. Mantap. Syukur ah. Syukur. Wah, cempedak. Kita habis menuai, kita makan ini. Tengok, guys. Kenyang ke yang? Ini. Ui, nangcem. Tengok ni, guys. Saya punya, saya yang tanam ini. Bagus betul ini. Tengok, pandai kah saya tanam? Tengok. Oh. Oi, ini dia. Saya cuba dulu ah. Biji. Simpan sini dulu. Sedap. Ceh. Kita mau makan. Kita mau balik dulu, guys. Cukuplah dua guni, guys. Kita mau pergi ambil obat lagi. Mana orang belakang? Pikul dulu, guys. Mau bawa penga ini, guys. Banyak lagi kerja ini. Mau pijak lagi. Mau ngetau gear lagi, mau enjin lagi. Banyak betul kerja ini, guys. Belum lagi dapat makan ini. Kalau ngetau tiada ketau lagi, tidak jadi lagi. Simpan lagi. Bukan senang mau jadi senang. Oh ya, ini sungai. Okey guys, jumpa lagi guys ha. Nanti kita ambil video lagi, pigi ambil obak. Okey, kita di lain huma lagi. Kita pigi satu lagi huma ni. Memandangkan pagi tadi kita dapat dua guni. Sini kita tidak ambil banyak, mungkin penuh itu satu engen. Ini obak ini guys. Beras pulut. Satu bukit ini beras pulut. Nah, okey. Ada yang sudah masak. Aduh, hujan sudah guys.